рахмат. Тойыңызды өткізіп, зор болады деді, керегін алды. Рахмат. Өзі, мені үйімді пішіп құсам болады кеп қызмет қылады да. Мені кәрім ешесемәз біріншісі. Бұл қаласа, құдайымшыларды 5 доллар ұнап келіп қызметті тұрушы нәсіп етсі. Сізге қарызыңыз көп ә. Бұл башланшы, Хакім Баяға табы дейміз. Сіздер бір қансек болсын бұл құрбан ясылы. Бүгін қаттанан берінің әбір башаша той болды. Оны біз халық көріп тұрды. Aslında saat 11 ayarım oldu bir de fakat atayına bile ağayı tuvan karışmayın. Lekim öne tüye bulanı, zorlar olsun, dosyalar olsun. Hele hem de şu yerde desek tam arkadaşmayız. Bugün bir toy umman başlaca buldu, kuş suyması. Bize heves kıldık. Bize gel şu toy toylar geliş, kuşa toylar geliş nasip etsin. Toy yedilerse benim olalım. Toy yazan kaçayım olalım gerek olsa. Tebrik ediyoruz. Rahmat, hala hemen de gelince pişerim. Mikrofon olsa yapışıyorum tabi olsa. Rahmat yazıcı. Kullası hamma hamdiki rahmat böyle hizmetim geldim. Kirgen bir konu hamdasına bir rahmat benim bir rahmat. Kullası. Ben söyleyeyim ki o bir şey yaptı kullası. Kazaktırını hamma bile mi? Kazakça ben bile mi? Kazamsın. Toylağın kutlu olsun. Hoş. Oşaklarmış şokların mıklı olsun. Hoş. 30 yıl kuşaklarım köpşikimde kilimge aynalıgan kutlu olsun. Не деген әдемен бұл? Рахмет, сау болып. Шапалақтар болсын! Рахмет, қанегерлер қабыңыз. Маншы құманшылы күніңізге қа чалқы келмесін. Яқынларыз. Яныңызда бүгін яқынларыз, достарыз тұрыпты. Емек, достыңыз көп. Рахмет білен, саны көп айсын, еш қа чалқы келмесін. Әмі қаны? Әмі жаным қаны? Әмі жаларым, табіркілеймен, жігерлеріңізі қойларымы бағары болсын. Керейлер, бүгін бір әмәз, 2-те жігерлеріңізі қойы. Бағары болсын, керейлер.